Hello, hello. Breaking news kan chim hna lai tutan cu. Uh, hot news. Uh, hello, nan dam cio hna maw? Breaking news kan chim hna lai. Hot news kan chim hna lai maw? Hmaisabik ah a ka zoh tawnmi le ka video zoh duhmi, a zoh huammi na si ahcun like le share, subscribe kha rak philh ve hlah te sawm kaan duh. Edit tuah ta lai maw? Ok, hawile vialte nan dam cio hna maw? Ok, new ka rak chim lai i. Tuzan le ka chim dingmi cu hot new a lin taktakmi sa taktakmi yomang lih chimnak te hna CB pawl vaivuan dih ni timhnak pawl MDF Mara pawl an tlik an zamnak pawl a linsa takmi si. Ok, hmaisa bik ah ka channel hi zoh duhmi a huammi tu bantukin thawng theih duhmi na si cun like, share, subscribe kha philh lo tein thazaang rak pe ve ding kan sawm. A hlei in atu bantuk i live ka hlunh paoh ah khan YouTube zong aa tel chih. I simple te khin tuah i chim ve khi ka duh ko sinatein video kha a hlei in tuah lengmang a hauh caah atu bantuk ka ṭhut ahcun channel kha pathum pali pi voikhat thla khan ka thlah khawh ca khan atu bantukin ka thlahnak si. A hlei in thawngpang hi a ṭial in ka rak ṭial chih caah New pawl update pawl theih duhmi na si ahcun ka channel pawl kha like le share le subscribe kha philh lo tein thazaang rak pe ve tiah sawm kaan duh. Pakhatnak ah new kan luh hlan ah i midang zong nih new an tuah cio ning keimah pumpak zong nih ka tuah ve ning cu pumpak in phone kan chawnh hna. Kan minung pawl nih an khawmh an suat i data khan minung form chawnhnak pumpak tonnak in siseh kan tuah. A pahnihnak ah kha bantukin a tuahmi media a hram a fekmi sinah kan lak. Cun cu dih hnu ah ca kan relmi chungin a si i khatikhan midang tam deuh zong nih an tuahmi a si cio ko lai. Cu ruangah cun thawng hi a fiang deuh te le ningcang deuh theih duhmi na si ve ahcun ka channel hi thazaang pek khawh si timi kha pakhatnak vun chim. I tu cu news si lai i Yomang nih lih a chimnak kong cun CYLA nih Matupi B1 hruaitu CB lei hruaitu si ve mi Chettur an beknak kong le cucun ralhrang pawl tuahsernak ṭha lomi kan vun chim hna lai mu. A kaimi comment zong um lo vun kai u law ka aw ka aw ka vun check ta lai mu. Ok ka aw ka aw thang ko. Ok si ahcun kan live kan thawk colh hna lai i zaangfahnak tein lai le sar khan thazaang pek ding kan sawm hna i atu hi Suimilam cheu hrawng chim khawh kaa zuam lai. Tutan i ka chim dingmi hi Chinland Information Center kan naupa zong nih chimmi si lai cun a dangdang zong nih an chim cang men lai nain a biapi tuk ca ka vun nolh ve lai cun YouTube zong ah khan um ca khan ka YouTube zong kha vun philh ve hlah ti kha vun chim ka duh. I pakhatnak ah zeidah kan chim lai timi kha ka vun langhter lai ka vun chim lai maw? I a mak taktak vei Hi pa hi ka vun langhter ta ko lai mu. A hmanthlak ka kawlnak khan amah zuk ka kawlnak khan ka rau. Hi pa hi lih chim ve ning mu. Hi pa nih hin zeitindah chim ti ahcun DVB DVB new bak ah zeitindah chim ti ahcun ralhrang nih vai CDF tatta minung 70 အယောက် 90 ထက်မနည်း အသက်ဆုံးရှုံးခဲ့ရတယ်လို့ ချင်းညီနောင်မဟာမိတ်အဖွဲ့ပြောခွင့်ရှိသူ ယိုမန်းကပြောပါတယ် ti. Minung 70 leng an nunnak a liam te DVB bak ah chim. Hi pa hrokhrawl hi cu vui tampi kan theihmi si angki tial te aa hruk tawn lengmang mi Kawl media kip ah lih chimmi kha si. Mei he zaruan dah chim ka duh ti cun DVB te hna he Kawl media nganmi atu tan Min Aung Hlaing nih ana a ting hlan pi hrimhrim in kan pa Dr. Lian Mung Sakong te hna Kawlram tayin-ta hruaitu mifim fim pawl zong tampi interview an rak tuah hna nak kan ngaih lengmang mi DVB Kawlram media ngan taktak mi sin ah a lih i chim cu mi a vui a tlawm te lo. Hitihin kaa kip lo ah hin CB pawl nih hin an si khawh chung hin Kawl media an voih ni voih an ek an ek an zun an zun kha ti khan an li le an hrokhrol lawng tein an chim he lih bak a si. Me Yaw Mang hi mi lih chim bak a si. DVB te hna cu Kawlrampi theih a si. DVB, BBC, RFA, VOA, Mizzima, Irrawaddy ahodah a thei lo um. Mu cucu media ngan ahcun Hakha le Thantlang meng 20 ah hla te cu karlak ah hei ti te Hakha le Thantlang zong meng 20 le meng li si. E Yaw Mang nih a lih i chimmi a si lo timi te kha tlawmpal te anmah zong nih rak i thei hna seh ti langhter pah la milih chim pa a sinak pawl fianter ruah ah Yaw Mang nih DVB i a lih i chimmi kha ca in ka vun langhter i mati bak hin kaa kip lo ah an lih kha an hrokhrol kha kaa kip lo ah kha ti khan an pe an vapi. Cun a pahnihnak ah hin hi pa zong hi Bu peuh ti si, Matupi B1, CB lei zong an uar ngaimi si. Annih hi tupak vun chim ta lai mu. Vai CYLA kha form in kan pehtlaih hna tikah CYLA president nih zeidah chim ti cu annih hi vai chimh zong ngai lo ti si. Amah nawl in phu derh te hna khi aa tim i siang kaiter te hna ngakchia siang kaiter te hna zong kha duh lo i kan chimh lengmang a duh lo i vui hnih chet tur ka beng tiah a chim i hi zei ruangah ti cun anmah duh paoh in khika le khuakhan le lairel ve khan i tim i an president pa nih na duh ahcun nan ram ah va tlung Mara va tlung tiah a ti a rak mi si. Interview tuah khomi nih zong nih vun tuah te law chet tur a vun in bengh ahcun zeitin na fresh dih ma na panh ma zeitin na feeling si timi zong kha interview a kan tuah piak kho tu pawl nih vun kan tuah piak law nawl ngai lomi chimh ngai lomi mi khual khua duh paoh in Mara len te hna CB organization te hna zung officer te hna derh phun ba ngia a ngah lo cu ka ruahar bak si. Kei ka chim dan hi cu phun a dang lai maw, a dang chim ha lo lai lo. Zei ruang cun ṭha te zong in form zong kan chut na a herh ahcun ka ti khan kan hlat i kan i dawi mi si. An chim ning cio kha a dang lai nain zei ruang dah dan khawh ti cun tahchunhnak ah motor ka pakhat accident a hmu hmasa mi nih cun a pathum an thi ti hmai deuh hmu nih a hnu deuh hmu nih cun minung pathum le aa hliammi pahnih an si ti bantuk khan zei ruang ti cu an hmuhmi zat cio khan an chim. Hi hi pa kong chim zong khan aa lawh lonak um cio lai na tiin Laikhal media nih form in a pehtlaih ning ahcun CYA president a pehtlaih ning ahcun a bengh ko kha fresh dihlak in lau dihlak in zei ruangah ti cun caan ka ṭial cang bantuk khan an duh paoh khua an sa lai an rel tikah mah hngal lo an si tikah khati khan a lungfim dihlak in bengh aa huahnak kha very hot news mu a mak taktak he tutan cu a ropui Yomang le Salai Yomang lihchim le hi pa chuahsual hi cu a mak hi Laipa kuzung style cun nuam lai hi ti bantuk si. Khakha pahnihnak i new ah khan ka ṭial chih caah khan a rel in rel khawh a si. Kha pa nih zeidah khuasual aa huahnak le bank aa huahnak an bank ning kha mu. A pahnihnak. E cun a pathumnak ah MDF Mara hi kan naupa Chinland Information zong nih khan a chimmi chung zong khan ka vun chim chih lai. MDF Mara pawl hi zakhat an tling lo ti si. Mah cucu zakhat a tling lomi cun 48 an zaam ee ti soi. A mak taktak hi mu. MDF Mara zakhat a tling lomi chungah 48 an zaam ee ti si. Mi hi an zaammi kong he pehtlai mu. Comment zong kha rak tuah law thei deuhmi nih mu. Hihi 48 a zammi chung zong zei ruang dah an zam ti cun mi brotherhood pawl hi AA pawl kha Rohingya nih an rial dip tuk cang hna tikah an vun doh hna tikah biatak tein an lau ve cang, an thinphang ve cang. I leiba te hna kha an vun cawh hna tikah khan i phisin khawh awkah khan a har cang i a biapi tlangpi bik cu an pu le an i bochanmi AA pawl kha rak fim tuk hna kaw hnu hmai tuaktan dih cio tein rian an vun ṭuan tikah an thluak a vun langh thluahmah tikah an lau cang i leiba te hna kha vun cham ding te hna kha vun si. An duh paoh an rak tlonlenmi hna le an rak i bochanmi hna nih khan thluak ngian lawng te an rak tuahmi hna a si tikah AA pawl cu fim tuk hna kaw an lungput taktak le an tuahsernak taktak a vun langh hnak tikah an vun theih tikah khan an lau cang. An lau tikah cun zeiti vun i phisin ding ah le an ṭih tukmi hna an i bochan tukmi hna a si tikah cun zaam kha hau cang. Khakha kong he pehtlai a si caah khan MDF Mara zakhat tling lomi kha li riat an zaam ee ti si. Zeidah an tang lai timi cu calculator hman hau lai. A lambar hi a tam pah cahan mu. Hi ma kha atu i kan vun theihmi si. A nuam ngai tutan thawngpang cu. Cucaah cun zei ruangah hitihin bia kan chim ti ahcun hramthawk tein voi tampi kan chimmi si. AA hi zeitik hmanh ah Chin miphun caah an ṭha lai lo hi Chinram ca an ṭha lai lo timi kha saupi keimah pumpak zong ka aumi si. Cun AA he tu aa domi Rohingya kong zong hlanliopi kong in ka chim cang khah. Mawngtaw ah Rohingya nih AA pawl an thah hnik hna nak kong. Cun AA pawl nih an zaang a ṭhawn hlan ah Rohingya nih AA pawl Yakhai miphun an vun thah dih hnik hna lio ah Kawl ralhrang nih NLD chan ah Daw Suh te chan ah AA lei ṭang in Rohingya a doh hna i Kabah Lumyu rung tat phiat hmuh tiang Kawl ralhrang zong a phaknak kha mihi Rohingya ruang a si. Mihi Rohingya Mujahat tiah rak auhmi Kawlram independent ngah hlan ta i minung Muslim an si. Mah nai an hnu lei cu Bangladesh a si. Mihi Bangladesh hi vawlei pumpi Muslim ram ram ṭhawng bik Muslim tam bik nak pali nak aa telmi si. Khika hrawng i Chittagong timi khi Bangladesh i khuapi ngan bik pahnihnak a si. Cucaah cun Muslim cu kan theih bantukin tefa tampi ngeih i ma cucu Muslim minung Muslim biaknak nih vawleipi hi uk i influence tuah ding kha an kalpi mi si. Cucu hna nih AA an doh tikhin ṭihnung taktak cu. AA cu meih khen in ti sual lai nain khi nakin an meih deuh ve cu Muslim cu. Nan theih ko tak Malaysia min in theih lai Yakhain Kala cu palek nakin ṭih deuh mi an si. Yakhain Kala cu mi zeidah an si? Atu Rohingya timi an si cu ṭihnung taktak mi. Khakha nih a vun tuk ve dun vun doh ve tikah cun tu hi AA hi biatak tein tengtale ser kha tikah a ṭape pawl mu a bodyguard pawl kha tangka vun coihmi hna hmantarmi hna chung zong kha kha vun ka pe chu hi ka chambau hi a vun ti hna tikah cun kan nei lo ti cun hi an ludar khan king ding khan si cang. Mah tikah khan CB pawl cheukhat MDF Mara MDF Mara kan ti tikah CB leitang pawl kha kan chimmi si. Mara CDF kha CC lei ummi khan um ve. Atu kan chimmi cu CB kuttang AA kuttang MDF Mara pawl kha kan timi si. An lau cang. An lau tikah cun zeidah an tuah? Rawlzamnak khua an khang. Hi kong he pehtlai zong in atu ah AA nih hin zeitindah a tuah ti ahcun leiba zong a cawh hna, a coih a hlatmi hna kha khoi rak pu a ti hna tikah an si khawh lo tikah zeitindah tuah ti cun khika ram hrawng minung 74 bak a tlaih hna ti si kha kha ka dang kip in an theih ko lai. E khua kha pahnih pali khuaruk hrawng ah si. Satukui khua minung pasarih hei ti bantuk mu. Lailenpi ah minung pahra hei ti. Konnam ah 17 hei ti bantuk kha minung 74 bak hramhram in an tlaih hna tikah khan kha ti khan vaivuanhnak le launak le vei kha chun mangchia zan mangchia kha CB pawl sinah a tlun tikah MDF zakhat tling lo kha MDF Mara zakhat tling lo kha 48 an tli an zam ee ti si. E zei ruang dah hitin kan chim ticun a hlan kan tein hlan lio pi in AA hi kan miphun ca ṭihnung an si. Cun AA nih hin Rohingya zong an thah hna timi kha hlan lio pi ka chim cang kha Rohingya kong kong zong voi tampi. Hi atu ahcun a tling dih. Zei ruang dah kan chim duh? AA kong ah minung tampi kan buai, kan ram atu Paletwa Tawngpain le Matupi lei zong nih harnak tampi an tuar. Cu bu ahcun a lungfim lomi a vaivuanmi atu ah bupheuh hei ti te hna Lawngtlai zong ah chet tur bek an i huahmi khi mah hngal lo, mah miphun hmanh ah diar awk a hngal lomi pawl mi vaivuan an si. Atu hi zeitin dik an i nawnnok dih te lai, zei dik tuan ah thawngpang thar phan te lai. Hi kong he pehtlai in a theimi tam deuh nih um ahcun comment ah rak bawmh khawh ka si timi kha pathumnak ah ka vun chim. Cun atu a hnu deuh ka vun chim ṭhan dingmi a palinak ka chim ding a rapthlak taktak mi si. Kawl ralhrang tuahsernak maw? Anan comment ka vun zoh pah ta lai. Comment hi ka hin mihrut thil tuah hmailei ah zeitindah a si a si kho ti tuak kho lo meithal i tlaih ruangah Hngaltam in gangster firkhu tu ah an i chuah lai. A dik bak! Thang Uk na chimmi dik. Hriam te hna i tlaih i a ṭhawngmi, a larmi bawi kan i ngeih hei ti phun i mipi neknak le mah duh paoh cawlcanghnak le sipuai i tuta i tuta cawng a kalmi cu a rau lo hi. Kum khat hnih te lawng si. Kum nga hmanh a tling rih lo. USA in ahcun kum nga ruk cu kan hnu hmai hmanh kan i mer manh lo. Mah cun a tling ko. Zei maw motor na a ban kan lak i zei luklak lo he dih ko. Ma cu luklak lo ahcun hi an hmualpho dih an nunnak ca therphang in an um cang. Hnu hmai tuak lo in kan chim ah a ṭanhmi zapi hi dawkaw atutan a den kan duhmi si ko cu. Hruaitu pawl cu an i seihchiah tuk ve teh. Sihmanhsehlaw tutan den kan duhmi cu kan chim lai. Kha bantuk a zulmi pawl zong nih kim uh, cawn uh, nan lung i mer uh, piangthar uh, hrinṭhannak ngau, nan lungfim seh ti kan duh. Khakha thawng khan nan hruaitu pawl zong an ningṭi lai, an thinphang lai i kan chimmi an theih lai i i ngol hna seh kiar hna seh ti kan duh cu. Mah ca hin fak deuh in kan chim kan zaimi si. Khi tikah pumpak huat te hna si lo cu. Cucaah cun kan nih pawl cu new kan chim lo aa dang ka ti tawnmi kha. Phaisa kan kawl lo caah, minung kan kawl lo caah, Chinpi Chinland, CCCNF, fehter ṭhawnter le Chin miphun vialte luatnak le humhimnak kha kan i hmaithlak caah new kan chim zongah Broadcast bantuk si loin postcard bantuk in kan chimnak a ruang khi si. Hi a ṭial kan ṭial cun new bantuk zong si lai nan zei ruang ah cun Chinmi nih kan herhmi si. Tu bantuk in zapi lungfim khawhnak le zapi theih khawhnak le lungfian khawhnak i chimrel zapi nih thil ṭha fuh panh khawh kha. Cucaah cun a hlan kan tein hei chim ṭhan lengmang ahcun AA kong hi voi tampi ka chim ka ti ti keimah lawng ka si lo. A chimmi zong cu an um pah len ko lai. A hlei in kei hi mah bantuk live ka chimmi le ka video kip ah va zoh law AA le CB a tel peng lai. Zei ruangah a hlan kan ten pe kan hmuh cu an dirhmun ning le a cang te dingmi le thil dik a si lomi a ṭha lomi kan miphun ca rawhralnak sunghnak men a simi thil pawl kha kan hmuh ca khan kan chimmi si. Like le comment zong kha thazaang kha rak kan pe u law kan video a zoh duhmi lungtlingmi na si cun kha bantuk tete kha kan ca bawmtu ṭha an si ve. Kha nih khan tampi CB lei AA lei a vaivuanmi ca comment ṭhalo in amah mui hmanh aa langhter ngam lo i fiarkhut depdet phun in a ummi pawl zong kha a hei rial dip hna lai. Cucaah cun thazaang zong hi a zohtu zong nih thazaang hi nan kan pek thiam ve zong kha a hau. Hi kan chimmi chung belte ah a palhmi a dik deuh lomi a um ahcun comment in kan palhnak tete kha fiang tein ka zawn ka zawn kha cutin si deuh rua lo ti khawh a si. Sihmanhsehlaw pumpak dohdalnak si hlah seh. Okay, mah vial seh. I atu Butalin khua bak in ṭihnun ning cu maw? A mi tampi zong nih nan hmuhmi si ko la na zeitluk in dah ralhrang hi ṭih an nun ti cu minung pakul leng an tlaih hna i an thah hna i zakhat leng an tlaih hna ti si. Mah ahcun video cu kan langhter la lo, zuk in kan langhter la lo. Ṭihnung tuk. Lungzawtnak a ngeimi he nan cun zawtnak si. Sualnak ngei lomi minung an thahmi hna hi ti hau tlang te hna an lu bak hen tenh hna. An kut ke te hna khi an ke le an kut te hna hrawm in an lu ha khin an bah hna. Ṭih nun ning hi ka kip lo an thluak le an pum cheu bang khi an tan an cik hna i an phah an zam hna an thlai hna i an tenh hna. Cu tluk bak cun a rapthlak mi si. Kha bantuk khan si. Atu AA te AA he aa dohmi Rohingya zong mah ṭhiamṭhiam a taktak ti cun Laimi nih thei hna usih. Ralhrang he i dannak um lo. Mah ca pe ṭawngpai tampi Lawngtlai le ral an zam nin theih ko cu kan theih ko cu. Macu cu rumro cu dawk ṭanh phun in MDF Mara cheukhat zong Mara len diam nih kei ti phun in chet tur in an hruaitu pan bank kha rak thei u. Na duh ahcun va tlung in ti cang kha. Macu cu si mi dawtnak le theihthiamnak zong hi a um tawk an timi zong nih a za tawk a ṭaing ṭa a um. Kan lungfim cikcek seh. Atu i ralhrang nih Butilin khua i sualnak ngei lomi minung paruk an can dihmi hna, an ngawng an tenhmi hna khi atu lawng sawlaw a khangh zong khangh cang nak a thing ah a video zong kha zoh taktak nan duh cun ka chiah rih ko. Thingkung cung bak an thlai hna tang in mah khan nu zong aa tel ti si kha. Atu ah hin an sa bak an can hna i hautlang bak ah A minung hmanh an lu hmanh a fiang tuk. Zeitluk in dah ṭihnun mu. Kha bantuk tuahsernak a ngeimi an si. Cucaah cun CB pawl, MDF Mara pawl nan lungfim seh. Mipi zong nih rak vei hna u, rak bengchan hna u, an lungfim seh ṭihnung tukmi si. Aw ka lawm Lente lai si. Thazaang na ka pek caah ka lawm. Hihi a biapi tukmi si kan thih kan nunnak le hmailei kan ram ca a si. Tawngpai le Matupi Palewa nih Lawngtlai le zeitluk in dah ral an zam kan hnu lei zong a tomtom nan theih peng ko thawng. Mah lak i Kan video pawl ah AA kong CB kong kan chim i depdet phun zar dep phun i a ummi pawl i ralrung in kan miphun ca ṭihnung tukmi si. Atu i ralhrang nih Butili nih minung paruk an thahmi hna, an can dihmi hna paruk le pakul an thahmi hna le zakhat an tlaihmi hna zong hi khi bantuk he khin an i khat. Atu AA te hi ma cucu aa kommi cu CB le MDF Mara an si cu. Ma cucu ma kan ṭanh hna lai. Mah ca pe kan chim lengmang cu atu AA dohmi Rohingya zong a sual taktak mi an si hi. Asinain kan van a ṭhatnak cu AA nih a kan rial dip tuk, a kan tuaitam lio ah a ṭhat lo tuk ve caah amah bantuk mi ṭhalo Rohingya nih an doh ve hna cu. An tuanbia vi tam tuk ka chim cang. Ka kha va siseh. Cucaah cun kannih pawl hi new kan chim zongah zei ruang ah dah hitin kan chim ti cun kan miphun caah kan Chinmi vialte huap in luatnak, daihnak, remnak, zalennak kan hmuh khawhnak ca kha kan i hmaithlak ca kan chim. Cun atu vei ah Ṭawngngu zong ah khan good news khat ka vun chim ṭhan le mu. Khettit ma si um rih lo ya Yangkung Khettit sura media tampi nan hmuh lai Ṭawngngu zong ah khan. helicopter pakhat le Waithual vanlawng pakhat an thlak ti kha kan theih i Sutdung in an kah hna i Pitu Sit nih cucun vanlawng mawng pali an thi ti si cun cucu Brave Warrior for Myanmar timi BWM nih an chimmi mu Khetit nih chimmi si good news si ve. I kha bantuk good news kha kan ca a ṭha. I tulio cu good news tampi kan theih. Cun a hlei in kha bantuk kha Kawlrampi huap si kannih kan i hmaithlakmi cu Chinram chung Hakha Thantlang chung kong a si caah khakha cu Kawlrampi huap in breaking news a si. I pehzulh in a donghnak lei ah atu ah Thantlang Hakha kar C3 camp vialte hrawng zong kahdohnak hi aa ngol lo. A zungzal si loin khuachel ah a cat nain pehzulh in a um peng caah thlacam khomi nih thlacam hna usih. Pehzulh in thawhbur lei thazaang chuah kan biapi i new ah kan rak ṭil ṭhan te lai. Atu ka chim dih hin new pakhat ṭial ding kan neih ṭhanmi mi cu zong cu ṭha tein rak kan zohpiak ṭhan te law. Good news khi tampi a um. CC lei ah aa fon dingmi hna zong kan theih hna i kha bantuk kha welcome a si, kan i lawm. I tuzan lei i ka chim khawhmi cu a thar in ka vun nolh dih lai i mah vialte siseh law pakhatnak ah MDF Mara 100 a tling lomi 48 an zaam ee ti si. Hi kong he pehtlai in zei ruang dah an zaam ti cun Brotherhood chungah khin MDF Mara hi leiba an cawh cang hna tikah cucu leiba kong he pehtlai in chamnak an nei rih lo zong si kho men. Cu dih hnu AA hi a vun tawng cian i Mara ram chungah minung 74 an tlaih hna tikah Satakhi khua pasarih, Lailenpia pahra, Cemnam khua 17 hei ti bantuk khan khua paruk ah 74 zong an tlaih hna tikah AA kha an vun tawng cian cang tikah an lau cang, an ṭih cang tikah umtu awk le cawlcangh awk an theih lo tikah cun zam lo awk kha ṭhat lo tikah khan an zam timi kha kan vun theih khawhmi si. Cu dih hnuah Matupi B1C1 i Matupi Battalion i CB lei hruaitu lutlai lung ngan ngai ve mi a seihchiah ngai ve mi Mizoram ah duh paoh in Mara bu len te hna ser in phu te hna kha tuah ve aa timmi chimh ngai lo caah CYA president nih chettur vui nih a bengh ti si. Kha kong he pehtlai in Laikhal media nih form a chawnh caah Laikhal media sin in form chawnh bakmi si caah khan kan theihmi si i a lungfim ngai lai. Kha kong he pehtlai in chettur an benghmi kong he pehtlai in chim awk na ngei ma ti zong in media cheukhat nih rak tuah khawh si timi kha. Cun Yomang nih DVB ah a lih a chim. CDF lei in minung 70 hrawng an sung hei ti bantuk kha hrokhrol le lih hmanh ah lihnak a si. A lang tukmi, a hmaan tukmi lih a si. Hi pa hi interview Kawl media tam ngai khan hmul angki tial te uar ngaimi si. Hi pa nih hin DVB a lih i chim. Hei DVB hi Kawlram media ngan si. Min Aung Hlaing nih ana ting hlan pi in hlan lio pi in mizapi nih kan rak ngeihmi media ngan ah a si tikah Kawlram mipi nih hi an zeidah an hmuh khawh ti cun Kawlram mipi nih CNAF, CC, CDF pawl santlaih lo le zaangdernak kha an hmuh lai i ralhrang zong an tha tho seh law CC, CNAF hi a zaangder seh tiin duh ca si. Kawl miphun tampi le media tampi sinah an chimmi a si tikah AA pawl zong an zaangtlung seh hei ti bantuk CB lei zong an tha ṭhawng seh ti duhnak ah a chimmi wadah phiat aa telmi ca hi bantuk hi chepah khawh lengmang kha kan i zuam hau. Lih le hrokhrol, lih torh lo, lih erlet, hrokhrol erlet si timi kha chim ka duh. Cun hi pa hi chim ngei lo tuk caah ri dihlak in melai upa pi biak nga hua timi kha. Cun Yomang nih a lih chimnak te ka hin assessment tha te a ngeimi kha kan si ko. DVB bak nih an chimmi si. Cu dih hnuai ka hin Khetit nih a chimmi kha helicopter le way-thu vanlawng an thlak timi kha a si. I kha vial kha tuzan le ka chim khawhmi si seh law ka video ka channel na lungtlin si cun like, share, subscribe in thazaang pek khawh si. A lenglei ah na ka siaherhmi um zong ah messenger ah kuat khawh ka si. Cun ka chimmi kong he pehtlai in a fiang lomi um zong hal khawh peng ka si timi khi kaa lawm. I atu bantuk live ka thlah paoh ahcun Laikhal phei, Laikhal cu YouTube he Facebook he si caah atu bantuk hin a line tampi khan ka thlahmi si. A caancaan ahcun zalong tein simple te khin video i zaih i thlak i tuah kha ka duh ve ko nain video dang ah khan tuah ṭhan lengmang a hauh caah atu bantuk kan chim ahcun channel kha pathum pali pi kha vikhat thlah kan thlah khawh caah khan ka vun tuahmi si. Thazaang petu vialte nan cung ah lunglawmhnak tampi ka nei. Thank you for watching. In tong ṭhan te hna lai.